La naissance de Narcisse. Dans une vallée verdoyante, au milieu des montagnes de Grèce, naquit Narcisse, fils de la nymphe Lyriope et du dieu fleuve Céphise. Il est d'une beauté à couper le souffle, murmuraient les nymphes en le voyant grandir. Son visage angélique et ses cheveux dorés illuminaient la forêt. Ce jeune homme fera tourner bien des têtes, ajouta une autre nymphe, admirative. À sa naissance, la prophétesse Thérésia avait prédit à sa mère, « Votre fils vivra longtemps, mais seulement s'il ne se connaît pas. » Lyriope, inquiète, protégea son enfant, le cachant des regards curieux. Elle savait que la beauté de Narcisse attirait l'attention, mais elle ignorait à quel point cela serait fatal. En grandissant, Narcisse se montra indifférent aux autres. « Je suis le plus beau, » disait-il, arborant un sourire arrogant. Les nymphes, fascinées par lui, tentaient de le courtiser, mais il les rejetait toutes. « Je n'ai besoin de personne, » affirmait-il, se regardant souvent dans les reflets des rivières. Un jour, tout en se promenant dans la forêt, Narcisse croisa la route d'une nymphe nommée Écho. « Narcisse, je t'aime !» s'écria-t-elle, mais il ne l'entendit même pas. « Je suis trop beau pour toi, » répondit-il avec dédain. Écho, le cœur brisé, s'enfuit, laissant Narcisse se pavaner, inconscient des sentiments qu'il blessait. L'indifférence de Narcisse. Alors que le temps passait, Narcisse continuait à ignorer les avances des autres. Les nymphes et les jeunes hommes le suivaient, mais il ne prêtait attention qu'à lui-même. « Regardez-moi, je suis parfait », se vantait-il, admirant son reflet dans chaque flaque d'eau. Le monde tournait autour de lui, et il ne voyait que sa propre image. Un jour, au bord d'un ruisseau, il croisa le reflet de son visage. « Qui est cet être magnifique ?» se demanda-t-il, émerveillé par sa beauté. Il ne pouvait détacher ses yeux de son image, hypnotisé par la perfection de son reflet. « C'est moi, » murmura-t-il avec un sourire satisfait. « Je suis le plus beau de tous. » Les nymphes, désespérées, pleuraient son indifférence. « Pourquoi ne nous a-t-il jamais remarqués ?» se lamentait-elle. Écho, toujours amoureuse de lui, se cachait dans les ombres, espérant qu'un jour il comprendrait son amour. « Narcisse, tu ne sais pas ce que tu perds, » murmurait-elle sous son souffle. Mais Narcisse restait sourd à leurs lamentations. « Je suis bien seul, mais cela ne me dérange pas, » déclarait-il souvent. « Je préfère ma propre compagnie. » Il se vantait de sa beauté, s'imaginant comme un roi, entouré de miroirs. Les autres n'étaient que des ombres qui passaient à ses côtés. L'indifférence de Narcisse envers l'amour et l'affection des autres commença à créer des tensions dans la forêt. Les nymphes, déçues, se regroupèrent pour pleurer ensemble. « Nous devons faire quelque chose, » proposa l'une d'elles. « Il doit apprendre ce que signifie aimer. » La rencontre avec Écho. Écho, la nymphe malheureuse, décida de prendre les choses en main. « Je dois lui montrer la beauté de l'amour, » pensa-t-elle. Elle s'approcha du ruisseau, observant Narcisse, toujours perdu dans son propre reflet. « Narcisse, je t'aime, » murmura-t-elle, mais il ne l'entendait pas. Un jour, elle se mit à chanter, espérant que sa voix attirerait son attention. « Regarde-moi, Narcisse, » chantait-elle, sa voix douce et mélodieuse. Mais Narcisse, trop occupé à admirer son image, ne prêta aucune attention à ses paroles. Écho, désespéré, se mit à pleurer. « Pourquoi ne peux-tu pas voir ma beauté ?» se lamentait-elle. Les nymphes, voyant la tristesse d'Écho, décidèrent de l'aider. « Narcisse doit comprendre la valeur de l'amour véritable, » dirent-elles. Elles commencèrent à murmurer des histoires sur la beauté de l'amour et les conséquences de l'égoïsme. Écho, encouragée par ses amis, se leva avec détermination. Elle s'approcha de Narcisse une fois de plus. « Regarde-moi, je suis ici, » lui dit-elle, mais cette fois, elle se mit à danser autour du ruisseau, espérant qu'il la remarquerait. « Narcisse, je suis à toi, » chanta-t-elle, sa voix pleine d'espoir. Mais Narcisse, absorbé par son reflet, ne vit que lui-même. Écho, désemparée, s'éloigna, laissant derrière elle un écho de son amour. « Je ne peux pas l'atteindre, » se dit-elle, le cœur lourd. « Mais je ne peux pas m'empêcher de l'aimer. » Elle décida de rester près de lui, attendant le jour où il réaliserait la profondeur de ses sentiments. La malédiction de Narcisse. Alors que Narcisse continuait de négliger l'amour des autres, les dieux, indignés par son arrogance et son égoïsme, décidèrent d'intervenir.
Il doit apprendre une leçon, murmura Aphrodite, la déesse de l'amour, observant de loin. Il ne peut pas continuer à ignorer ceux qu'il aime. Elle envoya un message à Écho. Narcisse doit comprendre la douleur de l'amour non partagé, expliqua-t-elle. Écho, bien que dévasté par la nouvelle, accepta de jouer son rôle. Je ferai ce qu'il faut, répondit-elle, déterminée à aider Narcisse à voir la vérité. Un jour, alors qu'il admirait son reflet, un flot de larmes coula sur son visage. « Pourquoi suis-je si seul ?» se demanda-t-il, mais il ne comprenait pas la vérité. « J'ai tout ce que je veux, mais quelque chose me manque. » Soudain, une voix résonna dans son esprit, « Tu devrais aimer, Narcisse. » Peu après, alors qu'il se penchait pour admirer son reflet, il entendit Écho murmurer. « Narcisse, je t'aime. » Surpris, il chercha d'où venait la voix. « Qui es-tu » demanda-t-il, perplexe. « Regarde autour de toi, » répondit-elle, mais il ne voyait que son propre reflet. Narcisse, frustré, cria, « Je ne veux pas de cet amour. » Mais Écho, déterminé, continua à lui répéter, « Narcisse, regarde-moi. » Les dieux, amusés par la tournure des événements, observaient le jeune homme se débattre avec ses émotions. Il devra faire face à son propre reflet, décidèrent-ils. La découverte de l'amour. Narcisse, tourmenté par les mots d'Écho, commença à ressentir une confusion croissante. « Pourquoi cette voix m'affectait-elle » se demanda-t-il. Il se mit à explorer les environs, cherchant à comprendre d'où provenait cet amour. « Est-ce possible que quelqu'un m'aime vraiment » pensa-t-il, perplexe. Les nymphes, voyant son agitation, décidèrent d'intervenir. « Narcisse, tu dois comprendre que l'amour n'est pas seulement une question de beauté, dirent-elles. Il faut apprendre à aimer les autres. » Mais Narcisse, toujours aveuglé par sa vanité, ne comprenait pas. « Je suis trop beau pour être aimé pour autre chose que mon apparence, » affirma-t-il. Le cœur lourd, Écho se rapprocha de lui. « Regarde au-delà de ton reflet, » murmura-t-elle. « Il y a tant de beauté en toi, mais tu dois apprendre à la partager. » Narcisse, troublé par ces paroles, se tourna vers elle. « Mais je ne sais pas comment aimer, » avoua-t-il, réalisant qu'il avait toujours mis sa beauté en avant. Écho, pleine de compassion, lui répondit, « L'amour est un voyage. Tu dois apprendre à voir les autres et à les apprécier. » À ce moment-là, une lueur d'espoir commença à briller dans le cœur de Narcisse. « Peut-être que je peux changer, » pensa-t-il, mais sa vanité le retenait. Les jours passèrent, et Narcisse se retrouva de plus en plus tiraillé entre son amour-propre et l'envie de ressentir l'amour des autres. « Je dois me libérer de cette obsession », se promit-il, mais il ne savait pas comment faire. L'obsession du reflet. Un jour, alors qu'il se tenait près du ruisseau, Narcisse se pencha une fois de plus pour admirer son reflet. « Je suis si beau » murmura-t-il, mais cette fois, quelque chose avait changé. « Pourquoi suis-je si attiré par moi-même » se demanda-t-il, réalisant qu'il était prisonnier de sa propre image. Les paroles d'Écho résonnaient dans son esprit. « Regarde au-delà de ton reflet. » Mais il ne pouvait pas s'empêcher de se sentir fasciné par sa beauté. « C'est moi qui suis l'ultime perfection », se vantait-il, mais au fond, l'angoisse commençait à l'envahir. Et si personne ne m'aimait pour autre chose que cela? Les jours passèrent, et Narcisse devint de plus en plus obsédé par son reflet. « Je ne peux pas vivre sans le voir », admit-il, se désolant de sa situation. « C'est comme si je m'étais perdu dans cette image. » Écho, de son côté, observait son tourment avec une tristesse infinie. « Je dois l'aider », pensa-t-elle. Un soir, lorsqu'il se mit à pleurer pour la première fois, Écho s'approcha. « Narcisse, tu dois comprendre la différence entre l'amour de soi et l'amour des autres, » lui dit-elle, sa voix pleine de douceur. « Tu as tant à offrir, mais tu dois d'abord te libérer de ton égoïsme. » Narcisse, touché par ces mots, commença à réaliser que sa beauté n'était pas tout. « Je veux apprendre à aimer » avoua-t-il, mais il sentait toujours la force de son obsession. « Je suis prisonnier de mon reflet, et je ne sais pas comment en sortir. » La chute de Narcisse. Malgré ses efforts pour comprendre l'amour, Narcisse ne pouvait échapper à son obsession. Un jour, alors qu'il se tenait près du ruisseau, il remarqua que son reflet avait commencé à changer. « Pourquoi est-ce que je ne suis plus aussi beau ?» se demanda-t-il, une peur grandissante dans son cœur. Écho, voyant sa détresse, s'approcha. «
Narcisse, tu as besoin de te libérer de cette obsession, lui dit-elle. L'amour véritable ne se trouve pas dans l'égoïsme. Mais Narcisse, aveuglé par ses peurs, ne l'écouta pas. Je suis trop beau pour disparaître, murmura-t-il, mais il sentait que quelque chose en lui commençait à se briser. Alors qu'il se penchait de plus en plus près du ruisseau, il glissa. Non! Hurla Écho, mais il était déjà tombé dans l'eau. Narcisse, horrifié, se débattait pour sortir, mais ses mouvements ne faisaient qu'entraîner son corps plus profondément. « Je ne peux pas me noyer. Je suis le plus beau. » cria-t-il, mais ses paroles furent étouffées par l'eau. Les nymphes, témoins de la scène, poussèrent des cris de désespoir. « Narcisse, non !» appelèrent-elles, mais il était trop tard. Dans un dernier acte désespéré, Narcisse tendit la main vers son reflet, mais il disparut, englouti par les eaux. « Je ne voulais pas cela, » murmura-t-il, réalisant enfin les conséquences de son égoïsme. Le ruisseau, désormais calme, portait un écho de son dernier cri. Écho, le cœur brisé, se mit à pleurer pour lui. « Narcisse, je t'aimais, » murmura-t-elle, tandis que les autres nymphes pleuraient la perte de leur beauté et de leur arrogance. La transformation. Après la chute de Narcisse, les dieux, touchés par la tragédie, décidèrent de le transformer. Il a appris la leçon de l'amour, murmura Aphrodite. Mais il devra payer le prix de son égoïsme. Les nymphes, en larmes, observaient le ruisseau, espérant un miracle. Soudain, une fleur émergea des eaux. « Qu'est-ce que c'est » s'exclama l'une d'elles. « C'est un narcisse » expliqua une autre. « Il porte son nom et son histoire. » Les nymphes s'approchèrent, émerveillées par la beauté de la fleur, qui semblait briller sous le soleil. « Il est devenu un symbole de sa propre vanité » dit une des nymphes, touchant doucement les pétales délicats. « Il nous rappelle que la beauté peut être éphémère. » Écho, bien que triste, regardait la fleur avec un mélange de mélancolie et d'admiration. « Il est toujours là, d'une certaine manière, » murmura-t-elle. Les nymphes décidèrent de célébrer la mémoire de Narcisse. « Nous ferons de cette fleur un symbole de l'amour et du regret » déclarèrent-elles. « Que son histoire serve de leçon aux autres. » Elles dansèrent autour du ruisseau, chantant des hymnes à la beauté et à la fragilité de la vie. Bien que Narcisse ne fût plus présent, sa légende perdurait. Que les gens se souviennent de lui, prièrent les nymphes, mais qu'ils se souviennent aussi de la valeur de l'amour pour les autres. La fleur de Narcisse devint ainsi un symbole de beauté, d'égoïsme et d'amour perdu. Le message du mythe. Au fil des années, la légende de Narcisse se propagea à travers les vallées et les montagnes de la Grèce. Les villageois racontaient son histoire aux enfants, leur enseignant les leçons de l'amour et de la beauté. Narcisse a appris à ses dépens que l'égoïsme peut mener à la solitude, disait-il. Les artistes, inspirés par le mythe, peignaient des fresques représentant Narcisse et son reflet. C'est un rappel de la beauté de la vie et des dangers de l'obsession, expliquait-il. Les poètes écrivaient des vers sur la fleur de Narcisse, la célébrant comme un symbole d'amour et de regret. Les enfants, fascinés par l'histoire, s'interrogeaient, pourquoi Narcisse ne pouvait-il pas aimer les autres? Les adultes leur répondaient, c'est un avertissement pour nous tous. Nous devons apprendre à voir au-delà de notre apparence. Écho, bien que disparu, continuait à vivre à travers les contes. Les gens chantaient des chansons en son honneur, célébrant son amour inconditionnel pour Narcisse. Elle a montré que l'amour peut être douloureux, mais aussi pur, disait-il. Ainsi, la légende de Narcisse et Écho perdura, touchant le cœur de ceux qui l'entendaient. Le message était clair, la beauté est éphémère, mais l'amour véritable est éternel. La fleur éternelle. Aujourd'hui, le narcisse demeure une fleur prisée, symbole de beauté et d'éphémère. Dans les jardins, les gens plantent ces fleurs pour rappeler l'importance de l'amour et de l'humilité. Chaque printemps, elles fleurissent à nouveau, disent les jardiniers. Elles nous rappellent que la vie est un cycle. Les enfants, en voyant les fleurs, s'émerveillent de leur beauté. « Regardez ces narcisses !» s'exclament-ils, admirant leurs pétales dorés. Les adultes leur racontent l'histoire de Narcisse, éveillant leur curiosité. Ce sont des fleurs qui portent une leçon, explique-t-il. Les gens viennent de loin pour admirer les chants de Narcisse. C'est un symbole d'amour et de beauté, disent-ils, se remémorant l'histoire. Les jardins se remplissent de rire et de joie, et les visiteurs s'émerveillent devant la splendeur de la nature.
Les nymphes, bien que disparues, dansent dans le cœur des fleurs. Nous avons appris de Narcisse, murmure-t-elle, que l'amour de soi ne vaut rien sans l'amour pour les autres. Les fleurs de Narcisse continuent de fleurir chaque année, porteuses d'un message éternel. Ainsi, le mythe de Narcisse vit à travers les âges, unissant les générations dans une danse d'amour, de beauté et de réflexion. N'oublions jamais le pouvoir de l'amour, conclut une voix au loin, tandis que le soleil se couche sur les champs de Narcisse.